Kwachitika zinthu zobeba kwambiri makamaka apolisi akwanitsa kugwiratu anthu amene anakhala basi ndokumakumba Manda bwino ndi chakudowa kukupezeka zoti basitu onse kumbwandiridwa afumutu mkatimo. Ayi ndithu dziko ili tifotokoze bwinobwino kuona kuti takhala tikumakuwatu pano wewe nkhani zalo bwino mupanga chani kodi ino mufuna mudzikhala basi ndekuti nonde kumaopseza anthu amene wazisowa mtendereso ndekuti basi iyayi uku mwana wasowa chalo bwino uku iyayi ndekuti twamenyedwa anthu achalo bwino iyayi ukuso Manda akumbidwa ayi zakhala motere kumulanjeso zakhala motere ayi letakhala kumayankhula nkumanena kuti polisi gwirani ntchito osati muzingokhala tikufuna nomuyambire makesi amene akuchitikawa zomwe zachitikazi mufufuze kuti apanga zimene ndani ndipo mwagwira osati zikachitika tipangaso ndi zimene tabwera nazo leroli sitichedwatu ndetu chikalata chimene chikuchoka ku polisi ayi akuitha anthu amenewa akunena kuti Malawi Police Service Public Relation Office of course address yawo pamenepo police arrest Village Headman and 5 others in Dowa graveyard tampering linked to albinism case. Akunena kuti kuchoka ku Malawi Police Service nthambi ya polisi ndithu akuti apolisi tu amanga ndekuti mfumu ya mudzi wina wake kumeneko komanso ndekuti ndi anthu ena 5 amene chakudowa uku akhudzidwa kuti anakakumba Manda amenewo ndoti panayikidwa m'bale amene ndo anali ndi khungu la chawo bwino. Tiwerenge paragraph number 1 akuti chani. The Malawi Police Service has arrested Village Headman Khombera and 5 other suspects in connection with the tampering of the grave of Miss Mausamatha Zacharia, a person with albinism. The incident occurred at Khombera Village, TA Nsakambewa in Dowa, where she was buried in August 2023. Her grave was desecrated on 12 January 2026. Akunena kuti apolisi ndizoti akwanisa kumanga mfumu ina yomwe imatchedwa kuti Khombera yochokera kudowa ndi anthu ena 5 amene akhudzidwa kuti anthu amene wawa ndizoti anapita kukafukula manda a mzimayi wina yemwe dzina lake ndi Mausamatha Zacharia ndipo munthu amene anali wa khungu la chawo bwino. Izitu ndizoti zachitikira ndekuti kumudzi mwa mfumu Khombera yemweyu Manda mudzi mfumu Khombera kwati Nsakambewa kudowa ndipo mzimayi amene yuyu ndizoti anamwalira mu chaka cha 2023 ndipo anayikidwa m'manda ndekuti time 2023 mwezi wa August komano zapezeka zoona kuti manda ake akuti akafukulidwa basi mpaka ukafika pasi paja kupanga zosakhalapo bwino pa 12 January 2026. Yupitirira rapa akunena kuti the arrested individuals are Village Headman Khombera, real name Chitsosa Mangulenje 55 of Dowa District, Tonny Chawando Mwale 56 from Zomba District, Msoloni Makuyira 48, Maliton Maguya 47, Lazaro Gidion 24 and Yakobe Chitsosa 32 all from Dowa District. Akuna kuti anthu amene amangidwa anthu ona kuti mfumu iyi tikuyenera naye mfumu Khombera imeneyi ya mudzi mwa Khombera omwemo imene ndi ya zaka 55 yamangidwa ndipo dzina lake neni apa msonkho ndi ndani Chitsosa Mangulenje zaka 55 amenewo kuchoka kudowa komweko. Ndeti amangaso Tonny Chawando Mwale amene watunda zaka 56 kuchokera ku Zomba District boma la Zomba kubwera ndili pala Msoloni Makuyira azaka 48 pala Maliton Maguya azaka 47 pala Lazaro Gidion azaka 24 ndi Yakobe Chikodza kandi chikadza wa zaka 32. Anthu osewa atatchulawa ndoti akuchokera ndekuti mboma la chani la Dowa ndekuti komweko zachidzukire mmudzi wake omwewo. Yupitirira ufiti tuliko ufiti ndi umenewu fitizi fake maona kuti pededakadiraimba pene paja fitizi agwidwa izizi. The MPSC believes the suspect jointly participated in the crime or remain in police custody as investigations continue to identify and trace one remaining accomplice. They will be taken to court soon to be formally charged. Akuna kuti apolisi ndizona takukhulupirira zoti anthu amene wawa osewa anatero kumenyaro alliance basi kaguluru gwirizana
iwo kakumba ndinu ife ukatsegula manda poti mfumu ndine nzadyapo gawo lakuti inunso nde kuti mukapanga motere iwo ukayang'ana kuti kudutsa anthu ndiwe amene akabweretse mafosholo ndi chani asati kumenya ndithu ka alliance ukapanga kukhupirira choncho apolisi ndipo onsewo apakanayi panopa ali muchitokosi ndi pakhala mmenemo pamene nde kuti kafukufuku akupitirira before pali kathishali wina amene wathawaso pakati pawo poona kuti pali winanso amene watsalira amene ndekuti akufuna ampeza amene akampeza nde kuti ampitisenso nde kuti mmene mchitokosi onse chaposachitapo mpakhala kupita ku court kuti no akakumane ndi chigamulo court imene limenera akugwirira ntchito yawo pamenepa. The MPS commends members of the public whose cooperation and information have been invaluable to this investigation. The service restates the commitment to protecting vulnerable members of society and warns that crime targeting people with albinism, including grave desecration, will be met with the full force of the law. Senior Superintendent Rayo Shintembo, Service Public Relation Officer, akunena kuti polisi ya Malawi kunoko ndizona kuti tu yufuna no kumakamaka kuombera mmanja anthu amudzi umene uwu wakande kuti wachani wakhombera umene uwu mudzi wa mfumu imene mfumu yopusa kwambiri akuti afuna kuombera mmanja mamembala amudzi umenewo chifukwa chonena kuti anthu amenewa anali ndiye kuti basi tikukhala pamene pacha kupeka uthenga iyayi madzulo linaona akuti polisi zinaenda motere madzulo lina pereka ndithu nde kuti chani information pamene padzapa mpaka na anthu apezekotala agwidwa chifukwa cha anthu amene ali mmudzi muja cooperation amafuna kugwira ntchito ndi polisi ndithu kutani kuwulula kupereka maumboni mpaka na anthu osalani agwidwa amene wasalani mmoziyo komanso akunena kuti no ifeyo ngati apolisi sopa tufuna kunena kuti ifeyo tikunenetsa pano ifeyo chidwi chathu ndati tizipereka kwa toto moyo kuonesesa zonena kuti anthu amene ali onena kuti mwina make ali ndi mavuto ena ake kapena kuperewera kwina kwake kapena chokana mmajani anthu amene osiyana napo mavana abweti amene azitetezedwa ndithu mudziko muno azikhala nthaufulu endi anthu amene apezeka ochita ijeni zothamangisa anthu alo bwino kapena kupanga zanu kupha amene kungogwidwa akumana ndi full force rulamonda akumana nalo lenileni osati soti chani iyi ndekha direct osati sokuti akumana ndi lamulo endi amva kuneng'ina ndi zitu zophatikiza ndi anthu amene amakakumba mandalo bwinowa kuti amene lamulo akumana nalo walemba ndi Lairo Chintembo chamayankhulira Malawi Police nkhani tu ndimeneyo makosana tengani nene chani bravo apolisi ife zomwe timafuna ndi zimene zizi anthu amene akagwidwa chonchi ndi kuti no ena ake azichita mantha abalaja mwina angakhale otetezeka tipangenso noti apa kunena kuti taonani okayambisa ndi kukhala ndani mfumu ya mmodzimo akuluakulu umunthu palibe isi zinthu tinakhala kukamba over and over again koma mfumu zona mfumu imene izipeka chitsazo chabwino koma ndi chitsazo chotana chakupeka akatsegula manda ndiyeyo tiyeni tikakumbe baso umakatsogolera zimenezo zosayenda lamulo ligwire ntchito ende apa no message samavizori mabelo chana amene direct achoke kumeneko basiro aziziko zotaka kakakhothudwe ndithu kumaula. This is not on ife sitikufuna tiziona zinthu ngati zimene zikumazitika ya. Another thing tikufuna tikambe nkhani yonena kuti anthu amudzi agwira ntchito ndi polisi zijatenkanena. Let's be our brother's keeper. Tikaya anthu amene tikumayang'anirana mmamidzimo osati no mukamva kuti chancha ndeba zimungokhala kumva zuri kwabwera kuba utamanga ndithu kathandizira nawo kumva zuri no rukuwaka zuviko rafuna mpange chipongwe zatwala bwino utamanga ndithu kumene kukateteza mwayiona pachitika zina zake mwanine maumboni basi upereka upolisi mbali imodzi ndekuti noyokhala ma brother's keeper ziwe zimafunikira ndi zimene zizi apolisi ntchito yabwino kwambiri ofunika kupitiliza kupanga chonse kuona kuti no ngati pachitika zimiyandu zina zake osamazedwa zisamaita kufika poti zikule mpaka na madzi afike mkhosi zithetsereru zimene zizi kuzidulira rumura amwene kuzabwera ndi kuti no anthuso am'midzimo tipitirizeni kusamalana zimene zizene zikufunikira zimezi kwanza athu amene muli ndi khungu la chabwino dziko lino ndi lanu palibe wina wake amene akuyenera zikopyezani ndi osamakhala pasi no ndikumabe ziko zoti basi no muzikhala monjenjemera chomwe tikungofuna baba ife ndati zikhati kumayankhulatu pamene pandesitisiya something happens kachachitika wandani ife tikhati kumayankhula just no kunena kuti ino pamene mwe ndi khungu la chabwino
doesn't mean kunena kuti nde kuti niyo you walk alone. Inuyo simuzenda nokha. Fojani. Just in take nde isakhala ikuonesa seso zone kuti no na feso tukumaye sira sombali athu. Kuyankhula zomwe zikwena ziyankhulidwe. Kuyankhulirani. Sizoona zone kuti no mukakhala mudziko muno muzikhala ngati kuti inuyo nde kuti no ndi anthu one oti ochokera kwina kwayo ku space kwina kwake. Never. Dziko inoyi ndirano. Endika audindo akakhala kufoilisa ife yoti zikhala tikumagaza panopa osanyengerera. Akuti